Ah, khohlela idangala. Ndinguwe kwedini. Ndandithembise umhlekazi ukuba ndiza kumenzela umsimelelo. Khawutsho ndive. Akhohle dangatye. Wena ulephuza kube kanye kubaleka amanzi. Sinqi sigoqa indlebe kuhloko mama waneentaba. Ulephu bancanywa ngamanyango ompofu. Thetha sithethe sibumnyama kuvela ukhanya. Sonke sidibene khonyalizwe zivuleke. Bekuqale kwaqala phukuza ubuqaqala ubuqaqambe ngeqhaya. Ubhaqwe ngubani eqabele kumntu umqolombele kwangugqoloma. Khonya wedwa kwebiyamatshawe akhohle dangatye. Uthini kwedi? Mhlekazi, ndibone intombi endingathanda ukuyitshata ngokusesikweni. Njengoba umhlekazi sekuphela kutata endinaye, bendizofuna iingcebiso. Nalo ke ikroti lendoda. Ewe. Uyabonakala mfo wam uba wazithatha iziyalo mhla uluka. Sasisenjenje ke thina mandulo. Mhlekazi. Besiqala ngokuthumela isigidimi phaa kubazali bentombi. Njalo kanye. Kucelwe usuku lokudibana. Ke mhlekazi, ngolo suku kuze bukuxoxwa ngantoni? Khawume, ngumyombolole wemeko lo. Indoda ibizifunela oonozakuzaku abaza kuyimela. Baxelele abo bazali babone intombi yabo. Ke ndifuna ukuthumela iinkomo zibe ngaphi? Tyhi. Hayi wangxama mfo wam. Ufuna sibonakale njengamaxoki? Ungathanda abazali bakho babe zibhanxa kule lali? Wazekwa ntlandlolo okokuba xa ubuya edyunivesithi uboniwe wacelwa kwantshanyana. Kutheni usenza izibhanxa nje? Owuxolo malume, bendingaqondanga apho. Ingathi kukhona ukubhidana. Andizange ndithembise ukuba naze nditshatele kuVuyo. Kwaye ke malume. Xola mntwanam, ndiyabona okokuba oku kuthetha gadalala kukamalume wakho kuyakothusa. Mamela ke mtshana, amazwi ethu athi lifikile ngoku ixesha lokokuba siqale amalungiselelo omtshato njengokuba umalume wakho esitsho wacelwa kwabhisiswana. Kaloku andakunaqhutyelwa phambili ngamalungiselelo omtshato endingawufuniyo. Utheni na Noxolo? Ucinga uba yindlalo le? Hamba ke mntwanam, uyokuhlanganisa amathambo engqondo. Ungasixheshisani. Akho nto ndizayicinga anti. Ndigqibile andimfuni uVuyo qha ke kwaye Suduka apha Noxolo, sithetha nawe, sikwenza umntu omkhulu. Wena uqabela ilitye kaphungela. Ngokwesiko asivumelekanga ukuba sibe siphicotha imicimbi yomtshato kunye nawe mntwana. Uxolo, ndikuva kakuhle anti? Yenza le nto anti wakho akuxelela yona. Hamba uyokuyicinga, siphinde sithethe. Mfondini, wafika eli xesha. Uyazi uba kufuneka ndiye enkundleni? Kaloku nam namhlanje. Njani uye khona ingekaqali? Eyam inkundla iqala ukuphuma kwelanga. Oh, enkosini. Ngena emva kwemvili. Thathe khona. Mfondini, lungisa le moto. Andikwazi umphosa uVuyo namhlanje. Uba uVuyo angakuyeka umbambisi, asingomxhaka lowa. Mfondini, noba angaza nawaphi na amaqhinga, ndiza kumlungiselela mna. Starta kwakhona. Start. Hayi, gcine fondini, uzawuyifuna ngenye imini. Kaloku enkundleni kuthiwe ndenze into zam ngokusesikweni. Zintoni ezo? Umjida ubone intombi. Ha, intombi wena? Uthini ngemoto? Hamba mtshana wam, yashiwa, hamba enkundleni. Kulungile, sawubonana. Molo tata. Uphezu kwantoni ithuzi? Ngantoni? Phum. Wenza ntoni tata? Wenzani? Ungathini ukubambisa uVuyo? Awunantloni ususibalwa kwenkundleni yamatyala? UVuyo ukhanyela umntana abantu. Sindisa umntwana etyala. Ucinga kuza kwenzeka ntoni kum xa usenza le nto? Undigxothisa emsebenzini, ubulala ikamva lam. Into yobokazi lesamana izukunceda nto kuba ndiye enkundleni mna ngoku. Akuyi enkundleni kwedini, yandiva? Kwaye uzalicima eli tyala, yandiva? Kuba ugquma inyaniso. Thula! Ubani okufunisa ngoba ligqwetha? Jonga, ndim uyihlo. Xa ndithi hayi, ndithi hayi. Usuba ngapha uzokumosha umsebenzi. Kuba kaloku ufuna utyele uba kulovuyo sewulikhoboka tata, ulikhoboka. Ubethuza ngenxa yam. Masibize amapolisa, Lucy. Hayi, usindisa uVuyo uqhubeka ehlaza lenzileyo kuba kaloku utshata intombi yakhe. Tsalela amapolisa, Lucy. Bona bhatazana, phumani, phumani, niphelelwe ngumsebenzi. Akunalungelo lokusi. Phuma, ndizokumitha apha. Biza ityala lokuqala, mtshutshisi. Njengoko inkundla ithanda. Ndibiza ucase number 33, tyala likaNkosazana Patricia Mnikina negqwetha lakhe umhlekazi uRhoxa mabeze ngaphambili. Amangqina kweli tyala awuthi aphumele phandle. Abamangali abafikanga enkundleni ngomhla obekiweyo. Ucase number 33 ummangali uPatricia Mnikina omelwe ligqwetha lakhe umhlekazi uRhoxa abafikanga enkundleni ngomhla obekiweyo yinkundla. Ngoko ke ityala labo liyakurhoxiswa. Biza ityala elilandelayo, mtshutshisi. Awukandixeleli uba sizokuthini apha. Sothenga impahla. Kabani ngoku? Eyam kaloku, wena uza kundikhethisa. Into zakho? Molweni, ndinganinceda. Ndimele yonke into? Ewe. Kulungile. Nazi iibhrukhwe zam zodidi oluphezulu. Siqala ngaphi? Yunana, kudala ndikukhumbula. Akunasithuthezi njengoba uhlala wedwa apha? Andindodwanga noxolo, ndinabahlobo abaninzi. Izilwanyana, Nana? Izinyanya zakowethu zihlala nam, zithethe nam. Nangonje besandixelele ukuba uyeza, ndakubekela esaa sipho phesha phaa. Enkosi, Nana. Enkosi, mzukulwana. Molo, mzukulwana, khawuchophe. Andizuxhopha noxhopha, makhulu, ngxame kakhulu. Ndizolanda nje uxolo, makhulu. Ndiyavuya ukuba uzondityelela noxolo. Bohlala uvele. Oh, enkosi kakhulu, makhulu, ngesi sipho. Lungile, makhulu. Khawujike. Khawukhulele ibhatyi yakho. Andilithandi eli bowtie lakho. Hayi, ubulele nyhani. Kodwa ndisithande esi sikhafu sakho apha emqaleni sakho. Hayi. Siyandifanela nditsho? Asikufaneli tu. Kwaye sihambelana nokuhambelana nezi mpahla uzinxibileyo. Jonga lwandle, uluhlaza nombala nalo. Ke. Yintoni leya? Hayi, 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 ungayichukumisi. Yinto exabiseke kakhulu. Usakhumbula uzawufika uthini? Enkosi ngokundicebisa. Majita, lahlekani. Hambi endlini lwandle. Xola, kukho into ekudala ndifuna ukuxelela yona. Ungandihleki tu. Ndifuna ube sisiqova sam. Hayi. Ube yicherry yam. Andilithandi lo gama. Ndifuna ube yinto yam. Wow, kwaku. Mo. Zapatozi. Yintoni ngoku? Xola, yintoni le? Uzayibeka phi? Sisiphiwo sam esivela kunana. Zasifunela indawo yokuhlala. Yho, sendishiywe lixesha ndisawufunda ukuqhuba. Molo wethu, kunjani? Hayi, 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 mntana, mntanam, ndazixokoxoko le moto. Tata, bazawuthini abantu? Tata, umkhuba uthatha phi lo uthuzi? Hayi wena sike saxabana ngento engabalulekanga. Tata, siza kuyithini le nto kaNoxolo ukuqhuba elaa dlakadlaka le moto? Khala la, hlala phantsi, umame lapha. Zininzi iinto ezisinqangileyo ebomini bethu ngoku. Ndifuna wena noAnzole nijongane nomtshato kaXola. Uthozi ungazikhathazi ngaye. Ndiyakuva tata, kodwa iyandikhathaza into kaMaMbhele. Ndithe kuwe hlukana noMaMbhele, ujongane nento zomzi wakho. Unovalo, akho sizathu sokoyika. Uyabona imoto akho nto inokuyenza ungakhange uyilawule. Xa uyistatha iza kustatha, xa uyimisa iza kuma. Kaloku iva ngawe. Uyafuna ungena emva kwevili? Ndiyoyika. Akho sizathu sokoyika, ndiza kukhusela. Khawukuqhube kuqala ke ndibukele wena. Xola, kukho into ekudala ndifuna. Yintoni le ilapha phakathi? Mfazi wam, yivule, ndingathanda ukuba umbone. Mna? Akusithandi isikhafu sam? A-a. Uyawuthanda lo mfanekiso wakho? Kakhulu. Uxabiseke kakhulu kum. Kanene ndathini kuwe ngoku yawabona lo mfanekiso ungekaqingqwa buso? Wathi mhla wafumana intombi yomphefumlo nentliziyo yakho yaze uqingqe ubuso bayo. Ndifumene ke. Ndiyakuthanda ngenene ntyatyambo. Ndizakuwenza lo msebenzi okanye ungazenzeli nje. Masambe abantu sabayifuni le mali sesiqesha abanye abantu. Ndinibuze kokugqibela. Sifuna 50. Hayi suka. Andiyazi noba ngumsebenzi onjani lo nizawenza. Umsebenzi wakho umdaka mos. Iyaba ngama-60. Sina-30 nempahla endala. Asifuni madlava akho. Kulungile. Zandinika 30 ngoku, enye emva komsebenzi. Zanendaba. Niyamazi uNoxolo? Baninzi oNoxolo. Intombi yakwaRhoxa mani le isoloko iseyunivesithi. Oh, siyamazi. Ke. Yabona, ndifuna khe nimothuse nje, nimfundise isifundo, ayekane noVuyo. Ubani kanene uVuyo? Tyhini. uVuyo, umphathi wala factory Masakhane. Niyabazi nje bonke abantu ndithetha ngabo. Aha. Oh. Ndim lo Nkosi phambi kwakho. Uzungadinwa ukuba ulungileyo. Ndiyazazi uba ndiyintwazana na engento phambi kobuso bakho. Idlakadlaka lejacu bawo. Ndiyinto ehlekisana kwabanye abafazi bawo. Kodwa wena uzungadinwa ndim. Kodwa ndiyakubongoza wena Nkosi yokulunga. Ubuyisele okwakho. Andikwazi ukuphila olu hlobo ndingazazi ukuba ndizawutya ntoni nangomso. Xa ungenakubuyisela utata womntanam kumba, kubhetele undithathe Nkosi. Noko iqhina ngelisehla uba utana wethu bekasaphila. Ndibonise indlela Nkosi enofefe. Ndiyazi ukuba kule lali Nkosi bathi ndiligqwirha, kodwa wena bawo nguwe oyaziyo inyaniso kwaye iyahlaba bawo. Uyawufikelela apho endingafikelelanga khona. Ndawuhlala ndithandaza Nkosi enofefe. Ndiyazi ukuba ngenye imini uza kundiphendula ngoJesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Yintoni mama? Uphi uThobi? Umkile. Ngoba uyephi? Andimazi noxolo. Ufike apha walayisha konke kwakhe evenini. Khange uvule novulwa kumlomo. Uphi yena utata mama? Andimazi naye. Mhlawumbi uxabene notata. Kodwa ndiqinisekile uzandixelela. Ndincede noxolo mcenga abuye. Anamandla onyamezela intlebendwane yaleli lokishi. Ndiyakuzama mama. Vuyo, sukuba ndidinga. Ukuba ngaba uNoxolo angaqala ishishini, uyise uzawukhuthaza amfundise. Qha akazusebenzela urhotsa, uzawusebenzela thina. Eyi ndimazi indlela engani ngayo Noxolo. Uzakhuphisana nam ngoku. Ayinamsebenzi loo nto. Imali iyandawonye. Urhotsa akayongcutshe nje kula mashishini am. Uyinkcutshe nokulawula usapho lakhe. Wena tata. Ndicela uxolo Thozi. Khange ndifuna ukumosha iofisi yakho. Ndiqhutywe ngumsindo. Uba ngaba ubundixelele uba kukho umntu ofaka ityala ngoVuyo, bendiza kuqondisisa. Noko ubungenawudeske umse kumantye. UVuyo ngusibali wakho Thozamile. Kwaye utata yakhe undithembise uba uzawundinika ishishini lelam. Ndinyanisekile kuye. Phofu uyayazi ukuba ndakufunza ngemali endayihlawulwa ngutata kaVuyo. Thozamile, uza kubuyela ekhaya undixolele. Xolo tata, iindlela zethu ziyaphikisana.